An séú lá de mhí Iúil 2021, ar Zoom le Karen Browne Dunne agus na cairde agus seod iad na nótaí a breacadh síos. Is deas bualadh libh. Nasc le gabh mo leithscéal, nasc le híoslódáil den agallamh a rinne Daithí ar Raidió na Life ní ba luaithe inniu. Gaeltacht Texas. Na tinte ealaíne, an fheadóg stáin, an taifeadán, Déanann an cleachtadh an mháistreacht, an fheadóg mhór, Bíonn an cíor agus an píosa páipéir a'm féin agus seinnim sin, an mheánscoil, ag cuimilt na gloiní, gabh mo leithscéal, ag cuimilt na gloine, ag cuimilt na gloine. Gléas ceoil na ngloiní. Gléas ceoil na ngloiní. Bíonn na gloiní á gcuimilt aige. 12 bhliain d'aois. Go raibh maith a't, a Phóil. Ok. 10 mbliana d'aois. An snagcheol. Thug Daithí ardmholadh ar an raidió dhuit, Karen. Fáinne, an Luan. Fuadaíodh thú. Chuir mé teachtaireacht chomh fada le Gaelchultúr faoi 15 huaire, a dúirt siad bhí mícheart, táim ag fanacht le freagra uathu. An bhéim, an bhreischéim. Modh ordaíoch na mbriathra neamhrialta idir fhuaimniú agus litriú. An litriú, an litríocht. Modh coinníollach chéad réimniú agus dara réimniú na mbriathra rialta idir fhuaimniú agus litriú. Modh coinníollach na mbriathra neamhrialta idir fhuaimniú agus litriú. Aimsir fháistineach chéad réimniú na mbriathra idir fhuaimniú agus litriú. Go raibh míle maith a't as na nascanna seo, a Karen. Chuirfinn, ach glactar le chuirfeadh mé inniu chomh maith. An meáchan, na meáchain. Bíonn siad cleachta leis na meáchain. An brocaire, an mada gearr. Dá dtitfeadh crann sa bhforaois dhéanfadh brocaire tafann 500,000 uaidh amach. Faighim rud madaí ar iasacht, faighim madaí ar iasacht. Mada, madra. Bíonn an fola contúirteach do na damháin alla, is féidir leo bás a fháil ag goil tríd an bhfola-ghob. Ní bhfaighinn focal isteach le ding ná le casúr. Ní raibh mé in ann focal a fháil isteach le ding ná le casúr. Bhí mé i mo ghasúr óg agus thug bráthair an fáinne óir dhom, ach ag an am sin ba mhó go mór an aithne a bhí ag daoine ar na fáinní, ní hé fearacht anois agus gan na daoine óga in ann a rá céard é. An t-athrú aeráide. Bheinn i mo luchán ar an mbóthar. Bheinn i mo phludar ar an mbóthar. Caithfidh mé dhul suas leis an mbó a ligean amach, go raibh maith agaibh. Faoi chomaoin.